Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumo. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Ini ang mga notisya nga nahikayhan Este News, Webes, Abril 30. Mga laray uluhan ito natin mga sumat, mga religious activities, igintutugot na hailaron hiton General Community Quarantine. Nga nitong Department of Education City Division iton Boronga, nagaandam para iton posible nga pag-aabri hiton klase. Ngayon masubra 8,400 na nga mga Filipinos iton apektado hiton coronavirus disease. Istrikto nga pag-iimplementar iton quarantine passes in mahugot nga iginpapatuman dinhi ha syudad hiton Borongan. May report ni Mark Ting. Tikang hangin pa ilaroman syudadhan Borongan hiton GCQ o General Community Quarantine. Nagpapadayon lagi hapon iton pag-aro ngan pagmangno hiton mga quarantine passes kada individual nga naglalarang hit pag ikakakadi iton sentro hiton syudad. Subay ha nakasurat han Executive Order number G IDCE 007-0420 nga nagahatang hingkatungdanan han mga kapitan nga pagmangnuan ang pagtugot ngan pagdistribuer iton mga quarantine passes haira mga mulupyo. Sumala kan checkpoint personnel Eliezer Vinyas, tikang hangging palusad ang GCQ ha syudad, inadugangan iton mga gintutugutan ha kada barangay nga dihasur nga makagawas para kumadahan sawang. Pagdagangan ng mga persons ang barangay atong gintoyangan paggawa sa kada adlaw. So kadahadton dalawigan in nadugangan na hira ganay na 33 na hira ang isa ka adlaw. Ang kanabong tikang hanapulo ada na 15 ang isa ka adlaw ang ira din papagawas ng mga tao ng mga kadihan downtown ang syudad. Kasi lagi hat, ginpapadayo namon ang pag check ng mga tao nga na sulod han syudad ato na ira mga quarantine pass amon din titik kung ano hira nga barangay nga namon didigin re-record kung tira na hira ka tao nga na sulod han syudad. Nakadepende ha mga barangay captain ang pag-schedule hiton mga makakagawa sa era barangay ha kada adlaw. Igahatag iton era lista nga da ha checkpoint hiton kan abong ngan didto kikitaon hiton mga checkpoint personnel kun listado iton ngaran hiton tawo nga naglalarang pag ikakakadihasawang. Samtang iton giutan ha barangay Luksoon in padayon nga nagpapabilin nga strikto para mga tisulod nga diha syudad. Padayon nga nagbabantay iton mga PNP, Philippine Army, BFP ngan mga medical personnel ha mga naglalarang iton pagsakob. Kinahanglanon lagi hapiton intermunicipality pass para mga katawhan nga matikang haibang abungto. Gindugangan gihapon iton tutugutan nga makasulod din sa syudad, tikang hanapulo naging 15 na iniyana. Nga tanan naman nga mga checkpoint sa bugos nga syudad, inagaaghathan nga tanan nga mga katawhan hit paggamit iton face mask ngan diri pagpasabak iton motor samtang naka GCQ pa iton aton syudad. Tikang dinhi sa syudad hiton Borongan. Mark Ronanting, Eastern Summer News Service. Ginti ka nga naman han Office of the Provincial Agricultural Services kun OPAS ang panhatag in vegetable seeds nga iton mga empleyado hitong gobyerno. Ma-report ni Elena Bingko. Iginlulunsad ang programa nga Survival Garden hiton Office of the Provincial Agricultural Services kunang Daily Quick Response Strategy Programs o magdarodilain yung mga programa para hiton sektor at agrikultura yan ang nakakwarantina iton probinsya. Sumala kan Virgilio Capon, ORC Provincial Agriculturist, ini nga programa in parte hiton urban agriculture hiton DA kundi nanhahatag hiran libre nga mga early maturing seeds nga diri la iton mga parag-uma iton makapagtatanom kundi pati iton mga empleyado hiton gobyerno. Initially, ang region naglatag ang mga munisipyo to our office. Ongoing na mitin ang panhatag. Yan, dahil na limitado.
ang dinihaw opisina, higit priority lang ng mga offices, ang mga empleyado, na matagal nga. Ang panahon nga, itong balay, nagpaka-warante, tanong-tanong na malakong tao. Sumalapakan kapon, ini nga pagdistribuerin libre nga mga seeds sugad iton pechay, okra, tarong ang palayangan iba pa in padayon naging bubuhat itin mga munisipalidad hasakop iton probinsya. So, ang gawin niya rin yung mga municipalities, sige ito na ang tanatan ng mga municipal agriculturists or municipal agricultural technicians. Alam mo din, naubos na. Pero, nagpapa-order pa yung Dyvw dito na dalo. So, pag dating ng order na mga goods, pasigil na naman ito na Cidro maaraw, di rin lang farmer. Tikang diniha Office of the Provincial Agricultural Services, ini Elena Bingko, Eastern Samar News Service. Duha nga eskema itong ginaadman itong Department of Education, Borongan City, pangandaman ini para itong posible nga pag-aabri itong klase, itong Agosto, 5 nga ni Setyembre. Ayan report. Duha nga eskema itong kinikitaan itong Department of Education, Borongan City Division in kaso bumalik o magpadayo na itong mga klase. Usahini amo itong pagkakamayadahin klase kundi in presente itong mga estudyante nga mga magturutdo dito itong eskwelahan. Samtang itong ikaduha, magkakamayadahin klase pero waray pisikal nga presensya itong kabataan nga mga magturutdo dito itong mga eskwelahan. Inian pahayag ni Dr. Gaudencio Alhibe Jr., itong OIC Schools Division Superintendent, itong division, ngan ini-imbase daw hitong sige-sige nga hiruhimang raw, hitong mga opisyalis hitong ira opisina. Mayada gihapon duha nga kinikitaan nga schedule hitong posible nga pag-aabri hitong klase. Di man nga ni Agosto, bubuhaton ininian hitong Setyembre. Kung kitahin na pwedeng formal nga instruction pero may alternative plan nga mag-shifting to classes, magdi-distribute yung mga modules, ganon. And or the other way around, pwedeng waray kabataan nga masila da eskwelahan, waray teacher masila da eskwelahan, kundi papaagihin atin sinusugad nga instruction ito na paggamit ng teknolohiya, and virtual classroom. Pero may ada kinikita nga mga problema, dara hiton issue hiton kapabilidad hiton magturutdo nga estudyante didahin virtual classroom setting. Usa hiton pinakadako nga ayat amo iton internet connection. Dara kay damo nga mga lugar dinhi aton haburongan inwaray man signal hiton internet. Damo gihapon iton mga kabataan nga waray nira sada nga mga gadget. Amo nga habot nga hini nga mga problema nagpapadayon iton ira pagturoy hiton pinakamaupay nga paagi. Samtang ginklaro ni Dr. Alhibe nga dara kay wara naman matangpos ani nga school year, ang Department of Education ay nagpalusad hinmando parahan kabataan ditohan mga lugar nga apektado han enhanced community quarantine nga general community quarantine bahin han ira magiging final grade. Labi na nga waray namang good maka-final examinations. We cannot really consider it as mass promotion, pero ang ginhimuhan atin Central Office nagpadangathin department order ang atin secretary nga diin ang kabataan kung apektadohan enhanced or general community quarantine kay diri hira makakapagkuan, which definitely happened atin syudad waray makapag final examination. May nakita DepEd order nga nagsasaad dito nga do waray na final examination ang kabataan, pupumpyuton pa rin ang graduhan bata using a transmutation table based on ira mga achievements in the three quarters. So nga ang ira mga submissions, ang ira mga requirements maorin madepende dito ang aton mga teachers. So far, wala ako nakita ang problema ito. Our district heads, our school heads have been oriented
kung uunan ang pagplastar hini nga mga issues partihan panatagan grado ng ating mga kabataan. Patapod na manira nga dahiton mga kag-anak nga mga magturuddo sugad man hiton kabataan nga magpapadayon iton mga klase yan nga tuig diri la ini magtitikang niyan hiton Hunyo ngan kinahanglan mag-andam para hindamo nga mga pagbabago ha mga eskwelahan upod na hini iton pagsusulot hiton face masks pagpapatuman hin physical distancing ngan iba pa nga mga health practices para masiguro nga magiging libre iton aton probinsya tikang hiton coronavirus disease. Mayada naman niya panawagan nga dahiton mga mulupyo nga nangungukoy nga mga lugar harani hiton mga eskwelahan nga posible gamiton nga quarantine centers para hiton mga magpapauli nganhi nga diri mabaraka dara kay ginbubuhat iton nga tanan para masiguro iton katalwasan hiton mga tao. May ada kasi mga eskwelahan nga iginsari tan local government unit iton Borongan City kung pwede magamit nga temporaryo nga isolation facilities. Iton lokal nga gobyerno hiton buong hiton Mercedes napadayon ini nga nanhahatagin ayuda nga hiton mga pamilya nga apektado hiton krisis dahil hiton coronavirus disease. Ma-report ni Maureen Salamida. Padayon an panhataghan food packs iton LGU Mercedes parahan mga pamilya nga apektadohan COVID-19. May total nga 2,098 nga mga pamilya han mao nga bungto an natagan hiton food packs san LGU Mercedes durante han first wave nga panhataghan mga food packs. Sumalakan Executive Secretary June G. Quiminales san LGU Mercedes, kada barangay iragintagan han guidelines si unang hiton realignment han pondo hiton panhatagan food packs han kada barangay han bungto hiton Mercedes. Karnihiya, 1 kilo, tapos mga gulay, tapos pitsay, tapos ampalaya. Basta mga gulay hiya, tapos karne, tapos 10 kilos rice. Kuan ko na rin siya diya. Asya yan na ibling kuan per household. Kung mga canned goods ug bugas ang pinanahatag ang iba nga mga LGUs, nutritious food packs naman ang pinanahatag hiton LGU Mercedes. Karne, mga utanon ug bugas ang pinanahatag han LGU Mercedes parahan mga pamilya nga apektado han COVID-19. Na barangay, sintagan ko hin guidelines and realignment ng funds. So, nagkakamay na second wave ng era. An ini era relief goods. Ang iba nga barangay nakakapagatag sa kasakon, iba naman pero okay na at least. Depende funds ito in every barangay. Ug hapag kina nagpapadayot ang second wave nga panhatagan food packs san mao nga bungto. Tapos din na aton continuous at checkpoint, continuous iton tanan ng mga measures, preventive measures. Nag-impose kami ng like urban, signed mayor, tapos imposing liwathan ang tanan ng mga travelers na mag-wear in mask. Tikang dinihabong to hiton Mercedes, inihimo rin sa Lamida, Izern Samar News Service. Usa nga medical doctor nga taga dinhi siya daditon Borongan pasado han 2019 bar examinations. Ma-report ni Grace Enahe. Formal na ginanunsyo ang mga nagpakapasar han naglabay nga bar examination nga may 27.36 passing rate. Samtang usahan mga nagpakapasar ang Attorney Dr. John Kelly Kainday nga tika nga syudad han Borongan an ako nakaistorya via phone call para igsumat ang iyang naging preparasyon han nasugod nga bar examination. Hi Dr. John Kelly in may mga bugto nga tanan lawyer, usa na nga di Father Kenneth Kainday, canon lawyer, Borongan City Councilor Attorney Kathleen Kainday, usa gihapon nga certified public accountant, ngan Attorney Janebeth Kainday, international tax lawyer. Kilala hi Mr. Kelly Kainday nga usa nga doktor, nga niya na usa naghihap nga attorney, derahini damo ang tinagus sa iya kung paano niya naabot. Sumala pa iya, disiplin ha iya sarilan iya ginhimo para matuman ang iya karuyag.
Di rin naging masayon niya naging preparasyon, kay sugad pa man niya, dahil nakaka-experience siya hiyahin emotional and mental breakdown. Usagip niya naging rason kung kaya hiya nagprosigi, inian iya pamilya nga sinuporta ng binulig ha iya. Yakan pa niya, nga hanggang yan na, diri lagi hapon niya makapaniwala kay sumala pa man ha iya o sa ini itong pinakamakuring licensure exam. Sumala pa ha iya diri mawawaran iya mga responsibilidad ha pagiging usa nga doktor, kay usa nga iya karoy himuon nga iya pagpupukusan ang legalities sa relasyon han medisina. May da naman gusto ipasangbit ni Attorney Dr. John Kelly para itong mga katawhan nga may daliwat mga pangarap. Ang akong ginanauna, pinaganak in opportunity. So, I'll grab it. Humanan ko itiyakit na opportunity, di rin na tanan natatagan, tinaganakin chance, na di rin nakukuha iba, tapos mintikangan ko, tatapuson ko. Yaada ka nala, give it your best, itin pinakakaya. Never leave, never start, never end, half-baked. Kailangan, ginahatag na mitin full effort. Kasi di rin good na tanan, may the opportunity to take that. And kung wala man yung opportunity, nakakapag-eskwela, siyempre, make a way na makapag-eskwela ka. Easier for me to say kasi kahit paano, kuan man, supported man konta ak. Though nag-work ak, naglolo ak, work ak in the morning as a doctor, then I run to my clinic pag afternoon na. Tapos takang klase late at night. I go home, take a bath, studying at early in the morning, mga 2 or 3 katurog. Wake up in agap, clinic na naman, so gana ako cycle. Na-realize ko it nga parang, if you really want something, kuha na it, paniguruhi it, may itim sacrifices kasi yan na, asya na yung takin point. Itim mo sacrifices yan na, giguguti ilain compared itim magiging sacrifice in the end, kundi rin yung himuntin sacrifice yan na. Tinuod nga nga ang kadaugan nira, kadaugan gihap han nga tanan. Tikang din ang syudad ng Borongan, ini Grace Inahe, Eastern Summer News Service. Nagpadayon tubtubyan nga adlaw ang panhatag ng emergency cash assistance nagin hiton social amelioration program. Ma-report ni Jovelyn Salada. Ang Social Amelioration Program inusa nga emergency subsidy program para iton maabot 18 million nga pamilya nga Pilipino nga iton kinabuhi indurohin kaapektado durante iton enhanced community quarantine habugos nga nasyon. Ang kwalipikado nga pamilya in makakakarawat hin kantidad nga 5,000 pesos. Ininha ilarom iton ginmanduan nga balaod nga Bayanihan to Heal as One Act nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ha naglabay nga Marso 25, 2020. Ini nga programa in pinangungunahan itong Department of Social Welfare and Development, hapakikipag-kooperar naman itong Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Finance, Department of Budget and Management, ng Department of the Interior and Local Government. Kasumpay hinipadayo naman iton panhatag ng panyarawat hanasabi nga Social Amelioration Program hiton mga pamilya mga barangay hiton syudad hiton Borongan. Hapagkayan na naman nga ika-30 hiton Abril, maabot 44 na nga mga barangay ang nakakarawat han SAP. Ngan may ada naman tutulo pa nga nabibilin nga barangay, hakaw sa nga ginuhulat pa iton ira clean list nga mga benepisyaryo. Ini ang Barangay Balod, Barangay Sungko ngan Kampisaw. Sumala naman kan Attorney Kathleen Kainday, ang national inaghatag hintubtuban nga adlaw hiton panhatag hanasabi nga SAP. Habugos nga nasyon yan inintubtub nala yan nga Abril 30. Kasumpay hini nag-aro hin request ang DSWD hanaglabay nga Martes nga matagan pahirahin kadugangan nga adlaw para makumpleto na nga maipanhatag ang nasabi nga SAP. Hanatutura pa nga mga barangay kundi indiri nira ini matapos yan nga adlaw. Yan ang adlaw gintawag naman ang aton CSWDO nga mag-report tungkol ang Social Amelioration Program implementation dinhi City of Borongan. According to them, as of today, April 30, may dapat 13 nga barangay nga wara nira katatagihin Social Amelioration Program, including ang aton mga dagko nga barangays nga kailangan pa nira kunohin clean list han mga beneficiaries, which is Barangay Balod, Barangay Kampisaw, Barangay Sungko. Kami din sa we were also informed nga nag-request tirahan yan nga Tuesday hin extension han pag-implementarhin nga SAP dinha aton, but waray lagyap yan na resulta kung gina-approve or gina-reject ito nga aton request for extension. So, kami medyo nag-worry kay, di ba, may daman DILG mandate nga kailangan today
talaga gud ma-implementar na nga tanan. But amon gin taganhin paalaalan aton CSWD nga ira himuon nga tanan nga ira makakaya nga matang poskuntaan payout han nga tanan ta nga mga barangays kan beneficiaries dinhi Borongan nga matagan today. Dugang pani nga kung hinuman iton may ada reklamo o pagklaro mahiunong iton social amelioration program in pwede makontak ka FB page iton DSWD Field Office 08. Tikang didiya syudad iton Borongan, Jovelyn Silada, Eastern Samar News Service. Nagpagawas na luwatin bago nga mando hi Borongan City Mayor Dayan Agda nga nagaamyenda hanuna niya nga Executive Order 010-0420. Nagahayag inihin pagsunod han mga giya nga iginpalusad ang Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases ha panahon kung iton usang lugar inaada ha ilarom hin General Community Quarantine. Haros tanan nga klasehin negosyo in pwede na nga mag-abre basta la masunod iton mga protocol nga iginpapasunod. Iton diri lang gintutugutan nga mag-operate yan na amo iton mga gym, fitness studios, travel agency, tour operators, libraries, museums, negosyo may kalabutan hiton paguhoy go mga sinihan ngan mga gaming establishments. Igintutugot naman iton misa ngan iba pa nga mga religious services basta lilimitaran la iton tao ha mga simbahan. Pero diri lagi hapon hini pwede iton mga mass gatherings ilabi na iton may ada kalabutan iton entertainment, politika, negosyo ngan sports. Ginpapahinumdumla ni Mayor Agda nga kinahanglan sumunod iton mga tao ilabi na di iton pagsulot iton face masks ngan pagmantener iton social ngan physical distancing. 276 nga bag-o nga kaso ang nahitalahan Department of Health yan ang adlaw. Sanglit na abot na 8,488 iton total nga kaso hin coronavirus disease dinhi ha Pilipinas. Nagsiring nga Department of Health nga iton ihap naman ang mga namatay inaada na 568. Samtang igin-anunsyo na ha national government nga ginpapagaan na nira in pipera nga quarantine protocols, haylarom iton general community quarantine. Pero iton national capital region nga pipera nga mga lugar ha Luzon, iton Cebu sugad man gihapon Dyvw, in magpapabilin ha ilarom hin enhanced community quarantine tubtob Mayo 15. Igintutugot na in mga importante nga trabaho ngan gudi ay nga religious gathering sa ilorom iton general community quarantine basta masusunod na iton general safety protocols. Sumalakan Presidential Spokesman Harry Roque, importante la nga masunod iton stricto nga physical distancing ngan ha ira iton distansya in kinahanglan 2 metros tikang iton ibang nga tawo. Kinahanglan pirmi iton pagsulutin face mask, face shield o anuman nga facial protection equipment. Sumalakan DILG Secretary Eduardo Anyo nga bisa man kung igintutugot na iton misa nga iba pa nga religious services, mahugot lagi hapon nga igindidir iton mga mass gatherings. Napaka-importante nga diday iton kabug-usan nga panahon hiton anuman nga katitirok diri maghahagrani iton mga tawo. Magpapadayon nito mga sumat kataliwan hin mga pahinundo. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. The main mission of the church is the work of evangelization. The Diocese of Borongan is trying her best to use all means of communications to bring the good news of Christ to all, to everybody. Because we respond to the call of St. Paul that says, "Woe to you who do not preach the word of God." My dear brothers and sisters, to sustain our work of evangelization using many platforms like TV, radio, and social media, we need your support. Every day, we celebrate Mass here at Voice of the Word
Media Network Studio. I would like to ask you to be sponsors to this mass and some other programs. And your donations will go to the operation of our studio, Voice of the Word Media Network. So just kindly connect Mr. Pepe Quitorio, Father Kenneth, and Reverend Adrian, who have messenger address, Facebook account, and telephone numbers on the screen. And you can send your donations personally to the studio, or you can ask them to pick up your donations from your houses, or via pera padala, or deposit it to the bank, to the account on the screen. So again, I would like to appeal for support for your financial assistance to this mission that we do for the church. So in behalf of Voice of the Word Media Network and the Diocese of Borongan, I would like to thank you for the donations you give to this noble cause of our diocese, to continue bringing the good news to the world through these different platforms that we have available in the diocese. Thank you, and God bless you. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News. Diri ginrekomendar itong Department of Health ang paggamit itong Karimycin usa ini nga medisina nga ginhimo dito sa China. Sumalakan Health Undersecretary Rosario Vergeri may ada na ginbuhat nga pag-aram hini nga droga niyan han Pebrero dito han kanan US Library of Medicine portal pero diri pa available ang resulta. Siring ni Vergeri ini nga medisina in ginhimo para makatambal itong COVID-19. Pero mentras nga waray pa scientific evidence nga ini nakakatambal ngan talwas gamiton itong tao, diri pa ini angay gamiton. Ginaagat na niya itong publiko nga hulaton itong resulta in clinical trials nga ginlunsad para makaturuhin tambal para itong COVID-19 sugan itong solidarity trial itong World Health Organization. Pahayag ini ni Vergeri dara kay nagsiring ni Armed Forces Chief Philemon Santos Jr. nga posible nga Karimycin ang nakatambal haiya. Mahinunumduman hi Santos inagin positibo han COVID-19 pero nagsiring hiya nga naging negatibo na hiya kahuman uminom han sabi nga medisina. Pinabulig hi Santos kan Chinese Ambassador Huang Zilian para makapalitin nga medisina nga abilabla dito sa China. Kumbinsido hi Santos nga anasabi nga medisina ang nakahuwas sa iya tikang han sakit. Nagsaad ang Department of Social Welfare and Development nga makikipaghirmang raw hiton mga local government units bahinhan mga isyu nga nakaapektuhan distribusyon hiton emergency subsidy tikang national government. Nagsiring ang DSWD nga nakikipagsumpayan hira hiton mga LGUs nga nag-implementarhan una nga parte han social amelioration program. Damo iton mga problema so ganiton mga reklamo dara kay waray mahikupod didahan listahan han mga benepisyaryo. Una hini nagsiring ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga kinahanglan sundon hiton LGUs ang deadline nga gintakda didahan Memorandum of Agreement nga pinirmahan han DSWD. Mayada daw kasi local officials nga nag-aaruhin extension dara kay nadilatar man daw ang pagdatong hairahan pondo. Pero nagsiring naman hi Irene Dumlao, spokesperson itong DSWD, nga nadilatar daman ang distribusyon kay naurhi man ang pag-abutan MOA habot nga han mga LGUs nga DSWD. Yanakunta nga daw itong deadline pagdistribuerhan asabi nga ayuda pinansyal. Nahimugso ang Social Amelioration Fund kumukbaton han gobyerno ngan para mabuligan ang mga magtatrabaho nga nawadaan mga trabaho darahan enhanced community quarantine ha iba-iba nga mga lugar darahan COVID-19.
Hailarom iton Bayanihan to Heal Act, 18 milyon nga mga Pilipino, iton makarawat hin ayuda tikang 5,000 nga 8,000 pesos sa kada bulan sa kubinduha ka bulan, depende iton minimum nga sweldo, dida hinusa nga rehiyon. Ginaadman iton DILG kung tutugutan ba iton mga LGU sa Metro Manila, hinpito ka adlaw nga extension han pagdistribuerhan ayuda nga cash ngadto hiton mga pamilya nga apektado hiton COVID crisis. Iniin kataliwan han hangyuhan mga mayors didto nga tagan pahirahin panahon dara kay makutian validation han listahan para masiguro nga an mga tawo nga angayla asyaan matatagan. Ginaadman daw ni DSWD Secretary Rolando Bautista ang nasabi nga hangyo. Ini nga extension in para hiton payout hanin nga bulan niton Abril. Ito ni ba nga LGUs imposible naman tagan hinupat ka adlaw nga extension. Una na nga nagsiringan Malacanang nga iton mga LGU nga mapapakyas hin paghumanhan distribusyon hini nga emergency assistance imposible umatubang hin mga kaso kriminal o di man nga ni kaso administratibo. Ngan para ito naton mga sumati kang halangyaw ginpahilawig pa iton Civil Aviation Authority iton Thailand and restrictions o diri pagtugot hin mga flights tikang hagawas iton nasod. Nagsiring hikaat Director General Chula Sukmanop nga diri tutuyangan nga maglanding haira mga airports iton nga tanan nga passenger flights tikang iton Mayo 1 nga dahiton ika-31. Iton tutuyangan laam iton mga military planes, emergency landings, humanitarian and relief flights ng mga eroplano nga nagdadaralahin kargamento. Hapanahon naman nga tanggalo na iton ban, iton nga tanan nga di pasahero nga eroplano inipapailarom ha control o supervision iton Department of Disease Control. Iniamo iton ika-4 ka beses na nga iginpatuman in temporary restriction iton mga flights para makontrol ang pagsarang iton COVID-19. Igin-anunsyo naman hin mga siyentista ansyahan nga epektibo nga tambal kontra hitong coronavirus. Usa ini nga experimental nga medisina nga nakakapadagmit daw hin pag-upay hin usa nga pasyente nga may ada COVID-19. Nagsiringan gobyerno hiton Estados Unidos nga naniniguro hira para maging abilable iton droga nga remdesivir ngadto hiton mga pasyente ha pinakamadali nga panahon. Napamatud-an ni dahin mga clinical trials nga ini nga medisina nakakapaod hiton virus. Dara naman hini nga panhinabo hinataas ang stock sa iba-iba nga mga merkado sa Estados Unidos nang gana hinaros 530% ang Dow Jones Industrial Average. Pero haluyo hini ginhayag itong gobyerno hiton Estados Unidos nga sobra na kamasakit iton ekonomiya hiton nasod, hini amo ang pinakadako nga iginbagsak tikang depression. Masobra 220,000 na ang matay dahil nga virus sa bugos nga kalibutan. Dito la Estados Unidos masobra 60,000 na ang namatay. Ang pandemic in kausahan lockdown nga restrictions nga nagresultahin pagsarahin mga factories ngan iba pa nga mga negosyo palibot itong kalibutan. Nagsiringan Estados Unidos nga ira gross domestic product in binagsak in 4.8%, tikangan Enero nga dahan Marso nga nagsiring ang Congressional Budget Office nga itong GDP in mabagsak pa nga din 40%. Annual rate ini nga dahiton bulan hiton Hunyo. Milyon-milyon nga tawo sa Estados Unidos in waray na trabaho didahan nakalabay nga unom ka semana. Ngan para ito naton weather update, padawin nga ginbabantayan itong pag-asa ino sa low pressure area, haran hiton nasud. Alas 13 na nga kulop ang low pressure area in 855 kilometros east-southeast itong Dyvw City. Ini nga LPA in embedded o ada hiton intertropical convergence zone nga nakaka-apekto hiton Kabisayaan ngan Mindanao. Iton Eastern Visayas, Caraga ngan Davao Region magiging maarom, may ada hini mga pag-uran, dalugdog ngan kikilat, dara iton Intertropical Convergence Zone, iton Batanes ngan Babuyan Islands magiging maarom, samtang iton Metro Manila, ngan iba pa nga parte iton nasod in magiging maarom, may da mga pag-uran, dara iton easterlies ngan mga localized thunderstorms. Inan mga notisya nga nahikay han Este News, amo inihikiden. Mapay nga oras, salamat tayo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Easter Summer News Service. Este News.
creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us.